ni jamuri inshallah alhamdulillah ona menyire kenni aga gundo bana gundo soninka gundo silama go tomu kenya no sababu gara menyire wallahi alhamdulillah nan chagu tun kallemu ko kama kenga ni nyame Traoré Ali Traoré Banjugu Cissé Bamba Diakhaté Didi Diawara nandiga wara o me hore ga kebe ganta tampini aganta wancana Jan Touré hatuhe chuhe nam ado Aminata Diawara nan ke Markandé Traoré ona tadanga nalli alla do osir qore ke gari kengani Musa Togolay nankiye nar aginu ngari nankiye nar sumpu ngari nankiye na kunyi de waray nankiye gari na duwa ya liyenga arna ya khairiya arna ya khairiya bawru sunikago alhamdulillah lenki kunya balano to o ya so do men yagali tenni bawru kebe gani garo futa simara kinda ti pre no gondi wakati ni hilli worni perdu ngorno ken no gondi wakati go worna raw hildo ke arawai timenay misara bla timme akote nyani baru sunga ko bono ko ho may gara to halle kebe gara sunga on to halle ta angana mungu kebe aga kabana ndinge kane ango dalana ya makillenga angara mugu tunkalle mago tunkalle men nan chamu nyaamala timmante na dabat tunkalle mu kunyi harati nyaamala ndi wakati ya kiyanda sunga ko keto halle nyaamala yanti tunkalle men danga kenta kabanyana de angana Kenya de angu kabila ni menji mandile wallahi angana Kenya de ahu bakka anime dawlanga de nyaa tunkalle mo ken kursi wallahi anda kursi anta wasine ken dabar ni qari Allah ra kutu qore donc nyaa tunkalle mu uda nyaa malan ko halaka parce que fait de que na takaragandi en gawrnay bo qadi ugli gara jopa parce que soni gara ho gara la semata yotini kantan kariya mais alhamdulillah legi kunti ken kanta bega kare angara mugu soni ga wona juru fona kanta ke agrindi kanta ken da giri soni ga wala usro wallahi uga giri hanana nga ugulle hananga gemu hibe umati khanya go umati karta uti soni ken ga udnanu kusu mali o kendi Senegal o kendi Mauritania o kendi Lajine o kendi Gambia o kendi uti kharo su anka hono kitu kini mei ma soni ga ko ken katangal alhamdulillah Allah ruti mandi ken parce que le festival international est organisé uga organiser soni ken tula meñan ada ko le joppe saru blagara kubla joppa do serunga joppa de me kebe go serunga pa me kenya mai gatite kelle sonu ken tiura ko ko tunkalle mura ko nanti tunkalle me lantara nyaga malam pal karuna nyaga malam ko akhiri on nyaga malam ko khiri wakati be go golle kebe bunda ko waktana ko serenga seheta sehana nyanta wallahi sehana ngo tunkalle mu ayo kiani nan ki Musa tanna bismillah annan jaga kada annan bismillah liyenga arna ya khaya aliyenga lumudanga mosri wa bismillah na anna bismillah alhamdulillah qadari kesrebe vraiment anda angara wor brasuri ya ko aw ya hakka bawru hallo sitikeri hibe wala hakra du bektar ar ken kan ho gabi gabi o duga mu gonun ko na wayna an torantenni lanna toraka to na sira ko ke dabar ken ankara gesere baga tanna bismillah anna jaga anna bismillah samme benda wala ri jagiya samme ngirta se mo siri ngaro sire be gaceri khana yam tum kiyani de khannga to wala tanna bismillah inshallah alhamdulillah c'est que gameni tomu kana bakalla kana gara kini tebere anta tomu tebena lego modi nyani lego lemeni tomu ngani hede kempo koda tomu aro lenkina ha bo hi gabe wadi igano khiro o warna mo gosi tomu ko jegi me ata hana ado mamar hamne suya kan ken ko ko kembrenga golle be gani togola ngodan kibare mo gosiri tomu bo soro gonu wata gonu ke ho yitto agun konno ho watini on maka wana ke dabari hari ke be mega soro ngi kilanti a kuni modu nga kara untendi ke be aga dabari no kuma ga maldega ho gana yitangna yiden ki ho hoy anna yiteke ko andu baro kula ha mo ga magirdo o hini gonu salama ko ko la watoko baro ko ne kanne nga perdi ko hinu gono kitabun no no wi karna karanga na gabe wa awutuna ha charhi goy ho di khallem pa charki le goy i wonti Allah da ko daga no qur'ana no gondi wallahi nanti wa atasimu bihablillahi jam nan taga sunti ginde Allah kitenga e Allah e batika cenga awa dome e agafu baro kumbe nu gara tafsir no qawiya kilenga kuma awa asu heti dome
o sunan cehe dome ona yige dome ona golli dome ona yaki dome nu tamido hilwana lo gana dabali o wabba ko kumme bede o ko woni ga hibe munda or togolan kunyi Omar do kange muru Omar do hola hison ga kumbane aro silama ko bego ma woni tunci dome ke bana lingo da ngani arna son ka ngol arno urugi sun go be ngare ya garu be ngar dawlelli aken do shininga bakka jalam ya gare nyen jani ture akengri gajaga awa gajaga kenyen konenta kenga amina ta jawara bakka kingi ko kembrenga nan ko ku wa nyame travare ado ali ke awona lido bamana li awa kembrenga aro islam ke malikane onari awa kembrenga togolan kuni o ma nya kange dum hoyo maka kangen to maka goden to maka ro wason ka ko munda islam ko nebe go maka oni denge dome quoi arno gemda sahaba togola arno to ya gundanda arno to kondanda ma amba sallallahu rasul sise Alu jere tege nyanda aba traware na jare litrore ngana sirenga na siangani dipo tege ke so bonde na tege bino dogi dukulle na abe nunga kebe angola na nyaka ke pari bismillah tomu angiran kan wallahi Allah gamna trisa kan kata bismillah o danga tomu bismillah no ari angaru jiken sumundi na ngina ligato ali ngora refete tomu bismillah inshallah traware dipo digamos de vega andal le mum ayo jawra bismillah alaikum salam nam dangane sonin gawo yo gelingi dangare to kollo ko tabe vraiment nyagali ngare nda kin ka ko me dangane alhamdulillah o ko bara nam yo lengi ko nore na le musa sugula na la nare na bismillah nam ora kan ne mo gilla ka mari yere nam alhamdulillah tige ngala da o bara sima mo be ala kundu nyai sere gore nyane nam donc awa do nyana ya bismillah inshallah amin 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 rabbi jawadi ko Rasunka diga même côté ñani donc mama ndeñani tam comme togolanga di ko de be ku amamande atugandi antoma kwa onarita na bismillah nanti ogori jikeke na rakama jikeke ada faga e gelana chege sitike kama kota be ma lenki kota ke asususu nyagaleta aroyenga atagolunga donc on a mardiga mengilondi ko benege sefikani da susuko oy nawarni oy mamana oy gajaga sususu mamana inshallah donc oy fuseni bachili mamana ogodo sitingoni bon pour que on ankati sitke ona asusu kita asuga bakati no kunchi kwa na uti khanyaga jala bon odu soro yogoni choisi fuseni bachili jonkunda bachili hadama bachili ni khramogoni me bon oy fuseni bachili mamana parce que fuseni bachili akinyande segendi sitike kama donc après togola nyimerinya sababu na sere gebe rondi sitike kama donc okulanta tugona oy nawarno oy mamana awa khana yampi maga digamuko kera kimera assalamu alaikum ngeke lido jani ado nyame Traoré do aliya hari linki conférence nyani maga suru nakati ani kandi ga gere wakansi nga directeur d'hôpital no do himan kotano kabari gati ti musato lawarni jani me hay murun de ndi nyira mulondi ti sun ka wan ko sun kena hitu walande wallahi donc aga do ko sun khana nonga wallahi getera am bismillah que vraiment que linke dangani parce que ko tanji ke do sino mani melenki ke ha make wala ma ngari me ke butine nga kara bo soro nakati nyandi ke koroni suguna sago ado baraji ndo
voilà ni ke par ko ngani gilli ikana tapim boy kundu na urunali jinkinya ke serenali ana isugu besuna konta melenki nyagale ke lanta akono alla da gasu kirani ko ngare baka ka bana di jala bo jando ikina do andi trawra do kubenu gaire bo nti sun ka kunya gana inkenta perdre donc vraiment konta bu awa bismillah musakala bismillah vraiment content. Merci beaucoup. Kiani basa bulunga. Masa Zaman noir. Namu Traoré Diko. Parce que angada mugu anya kananke. Soronya nam palle wallahi. Diga me ko tahitile ki diga ko tanka. Ai kian. Himpo hana gelli oga do gollun joma. Na wasa sai oga da hoho to da jigin ari. Mama loyi nanti kanyo maka. Ai mama loyi nanti gode maka. Tomu. Haramar ma ko ke kachi atigi tike. Atigi tike. Kesu sare ken no gonya. Wallahi. Donc kembere na. Nam Onda ta ko tanu dime. Ora hakru nya kandinat. Tomu. Nasa gana ko ne kadi kube no suga ko ni kundu aga jati gno ku gajaga. Ki golle be gani ko do bacci ko anda juma do. Tomu. Bakari bacilar na hinne sallallahu alaihi wa sallam marena. Allah gajaga mare. Donc ado muntaka bacili kotera. Ado Musa ewa nangu jakanda. Tomu. Ko wani do me ta hanan. Nam 2011 festival Limpale Rai. Odo siro bacili nambo bada. Tomu. Oda da golle gabe. Sumuriyasa. Bara gara golle ke ngari ti tamping ya me alingida. Yo ado sana gara ke benya kendo da ngari. Tomu. Oke ngana girno ngana setigi tiga da kasu. Bare muke gana yankanga serebe ga bismillah na. Tomu. Anta kawana mukai. Ai Bara da ho bagalliku. Tomu. On a dit qu'avec Tigadi Remu, Nam Kempalle, Banjugu Sisi, au Kerseni. Tomu. Aunga de Greke Boga Gripota, so agri. Oedi so Hanuko, Omu Kesuga Suni Yankana. Tomu. Donc, on a Tiga. Nam Cambra Mokulemu, Allah da Kirsaoke Alhinke. Nam Kenga Hosuna Golinya. wallahi. Anga Kane. Anya rega ko so antan halle Nam ngapande mako alla gadi be nor jaga lenki ali madikande bamma nan daga wara jara garum pido njaya kenga naga he vice président islamagu senya na ray ko dingra nan latu adingra latin. yo nan daga wara Amadou Jumasi Daga banam. daga wara au trésor nunga Demba Doucouré. Tomu. Donc alla mi sorta kay len Wallahi. yo alla garo ku be no orja kay Nam ken ke France mo ko babe swatu Tomu. be sere nganari nan kinya nan lan wari an kawa on na senda ko o ga bere do on takanye bere Ai ta gode bere Nam o wa kebe an koto ko an kote. ala an koto ko Jama yan ke. kembere nga ona nyakamala no be no ga bere ke Tomu. oni tiga Nam baro na sitike o nyaado lenkina Nam o ga nyibite be do Khabugu. kembere nga soronga do to ko jamane ke so nan karindi Nam o mare nyaare ke oru didi ke ngolli do mo sirmi o mare nyaare ke jawra ken ko ta den création ti golle ke mo sirmi Nam serebe ga woni grigni na ngirno na li ki hakati na liki akatire. so ni ka nga so be nga Ah so be wallahi. donc ona tiga Nam amen gabe gabe nyana no Tomu. parce que harama re me hinga linga ndam ko so annan cembe pa kendam pa krata Anda ke kendam bana. Wallahi. kembre nga aga nyakamala no oga se he sitting ka moda kenya koni oga berabe aga berani Tomu. bari diga amra gada do ku diga amra Ai ka o diga nyengen do ku in telengon na soronni utu Nam aga nyakamala no Tomu. kembre nga
geserenga anwari nam am bismillati jamanchu tokonga tomu adi kapallemo nam bare o kutungallemo o ganosu o do geseru kwani tomu ko geseru ku jaru ku do garanko geseru ku akon ku tomu donc kemrenga adi jamake nam o imamana tomu keke do gada sem atrengon da gada haga tomu bari jamane ke o watu goni sereni bien ko har debe kana nangirna daga ampia har debe ka ko na ko te wallahi surtout ni bien ko afrique na liere ke ngo hakka tomu kamirenga ko mi hakati no li renda geserenga bismillah nam ajati gonna noari nam vraiment golle ke o makambe tomu yo diga menyeni parce que adama manga na diga men tomu to senna ko tana ko gullanya yebo angana sedara le gene sera nambe ci wallahi kembrenga ngadi be sukula diga mekedi akamana yampi maha tomu serebe alla gama worja gaire nam odi suwana dome yebo kembrenga agare mogobe asire noni tomu walla nyaga na sire na sagi sali kati kurema agi ko rek sire ni no ga sire to nga baka diga mende inshallah tro redi ko ara kanyare men diga mu monsieur le président way bon sai mena le diga sabar jala katanga diga mu kille wallahi sa gode hakka be ga taxul nam on tati ni titu ni kusanta gadne mo kusanta ko nam jamala kusa tro dala diga me ngakale nam diga me ngakale diga mu ngeba ngalla ko nanda wallahi ka diga me ngakale awose o khana ka hakito nam soni ga ko heti batranti ayi soni ga ko peti ho heti soni genga aga heti soni gin hinna na nyata tomu o hinni ne me yatan o madine nam o hinni ne me yata o nyame demandano tomu o hinni ne me yata nam shilama ko ngali ko sa hore da wuti da kino nam o do wuto bumbu ma wala har ko inshallah sa gode kelbuna hakke be ga rasul ke nyaga ne qab bismillah nam khaymenu dura ko sante ge nyani inshallah ko sante ga hore yimme he ko sante ga limbu ci nen inshallah yo gesere ke ampara para ke beret nam ampara para ke beret wata da to bala al bismillah inshallah bismillah amdu jisuri wuri kilere dembe dal kube digari horo nyani timma doye ide timme ngolende wala musa ndam be nya kusunali ne horo nyanda me vite igamul igi me kamul igamul kadonga bache idi nyati jikenye me kagare be sere be khiri ar be sere bogade musa dal wanda karale makunde chet billahi musa ke dembe dal o swande me oy metu to engrais jikku bere yar kende bari gelle karale makunde to musa nyaage ne ande sinetimi est-ce que kindi mahar warga nyi me ha joma me atella ma amu wa anala kinoku to kuna sirati nyami donc engrais jikku be ko yaro kulliya to me ka kebe gar so bu yere lenki so ngo ko be gar so bu yere lenki to una kati ga una mama nyame to wore andam ko njani khawto timela sande jegere me biddo ko nene so biddo moji nene so biddo boni nene to de bonande mai de bonande sabaya tinya to le metta mori mai sande jegi afai noisy le sec amam pava amako ko ba to agnanya pure amma imena kuranta agnanya frampure am pram me jikku feti frampure feti jikku hori yagare jikku ni mani nanyi metu to na foto na foto anki nada agana ampa bakuta anki ndenya na njana kaus ya kaus njani alla ndaro no fiaga to ko falle parce que comme ngoro ko mo anga serentu anga na yaga duna ko to dire ngana karma ando riba khatan to nyana me bata duare mu nyana me mu to nyame ngiman chare ko mo ni maka ko ro mo to
me ka gelindo kugare me wor kotabe anyami na noisel sek magare anyami wal sek ya premier fois na me wor anyami noisel sek ka gelinga ka wor kota garo le gina ga ngotu nan ta kata de fatan ya garim burre me fatan to donc alla gare fini ku yelema aywa duna alla gana yanki tumpili wutu kamunga angana yankana analo ando sira kappa kota su fini ku gata langutini kamu kanyare mu kagara ka jikolo nyakamala kebe kamma kingudun ci kiano or kinya ko gajaga sitin kamma suron di sitin kibar ni batram pinya sangan tam pinya kingudun ci kiani ha kingudun ci kyogoro kitin kinme musa to lay dakaw setigi la je rakram ko si so yer geli siro be ni gono sabotere lenki ifa ko toy anga tanga surun kappa me andu ko to naw antam pinya musa to la ga khamaga kantan cigi ayo ko kharam ko si so gano ayo ko setigi la ji gano ane ken bamude oga kebe kuna kadanga banente bane falede o shoda ka batin ke njane khawsu jabere meke setigila janga seda kuma anga seda kuma kanu ena khempe agati jare ki danga yamullo kota be yoga ta ko kasetin kamma ken kaseti gamal an ko wona ya gare nya nya kota hasira ko mun taw buranda nga sorona kaseti ke kutunan gam gundi nti jani atinam nti jare makara gesere makara way brene ke kaseti bangar khana nanya ananya ke sunge lenki nti duna so muku me kato ko turiya ndo gar kaseti be de nda ko pimpa ma ko ton no yena daga wutu kenya la nya kandangindi kembirero lengi na gami falle fa ya mai li falle o ma diga me kala toni o kakunti geserendi bien kutunali be khanda karana lire kembale na fange kutu biye bar la dalitine biye la letine ba biye gane ritini ga bari tani tam kutu yere me khanda kanuna evitation kay evitation kena nya clairement kamma bien kutina garni petit keme horana ma keme tungal le mana ma me aso bu ngana ni lenga gi ma gaymi ke gesereri tatamu yere o shuna gesere ke bismillah digambara tanga saka kama kan tan jigi deriti ille kreani mutari musa parce que fubi ga telle afa genda ga daga na una korade parce que on taka gare sitini sirei musa jabere mendo sago jabere mendo jeneba jabere me kenyanti jare ati imati serenti samana mais parce que ayanke igida khay khayere igama kori igama nya fananga ina ya filandi igama nya filandi ina ya sikandinga ire tamise bashe angati gesere danga ndambasu ara bashe baga musa nan dangin ta gumbo bashin franjiere gumbo gamba seno serenga ay gumbo kitana afrique 230 euro kinga gumbo kitana afrique ngey man daga wuto alla gana dugo ko mare su banga ndawari kiani khasu dure naro kinga una ko dunara na daga kanyare mu khar fode berde kan tan jigi de fode berde yo gesere bismillah o da ngatongo musa dalla fo suga brandanga andan kawa parce que kenye kawante serebe gi i connexion de berni ante lupene khanyaga ante lupene gajaga ante lupene girima ante lupene hayre anga siti sutu gambi gesere anda gesere bagade yo fo suga nyanga nga soka nyime jikunya kamo kiani garange ando kofo ka bismillah o simona kay ke de berni khagar kebe de beri falle kenyan ko to kay ko simona nan ta kay ke de berni awa ariyem falle o gara hashira ko be bogu gesera ko no nga fayta ko seti gilaji luntangara wure me on qoro do me o dambe yi o saare o faabe kharme khanuta kaga na me khanu kala fuji de berni seti gilaji geli musa na ko kota be nanti yakle nga kay ado nugudu murenga me kaga ti de kita kota be adin gekri ati setigi ati karamo ati tindam atawati i muchuna garanda ndi man kari kenga ati gesere nda wisan kita kama ko sere da fidade ando golle ngori ba bo geli gelana wisan kita kota be kama na terege prepara kan fo futu ga ko nyana kubito tamiro korgo no setigi layde ara su prepara ha si di fe be chon konne ona lire wi rege na nya epina sur scène be ati fin ku nyana ka ken ko nyayira awa kubito monne me ke hajima be kagari nyi mekka mayre franji ga situation be yigena iminia agilino ko so kunto to parce que gasoru nyen yo ka katante anga na botu
anga mai wuyedu anga kiranga du anga makira dua aywa suban bonge ande kenge nyigana yo kenyani alla ndo khanu lemay sumbungo naka khati ngonaka e pikenda ngem palla kadi na tampi ngurdo me na nyile me khanna gunneke o mo sang o fi mo sang me abada bunendo karinda yo kenyani khab bismillah oda kay tongono awo suwa ka disposition gel daro asikangoy asikamboy parce que man na kada kende ben o kete ta fana nyagama la fonte yimene nyagama la gamo timme anoro horo nya batenga horo ngoro lambu ndo kana taw anga do sere batenga anti falle fayna anga do sere batenga anti falle fayna da dalla anta kunwa makempia gejer musa ka sam ko mbogu golle nga ha geli daro ga wurnu khafu len gonta ka wurnu khafu odo tu sere bi gatti ni dang éviter Paris angari ni diga meke ka sara angari kinge kutane mbugu tikampunga ganda fadi gatti angana imu kwanaro diga kan kangara soko tigande yano ko tanki nemu soro nambe kana yo mu kenta kanonga yo kinya ko bugu mu kenga keta siso ka batinga daro da mugu ko daraga sangenya wallahi nanti kantan cigi serebe gat ni kuni sangano ni agebe gebe nyan wallahi serebe gat sangano ni kenanga ba e kenge na jarendi gambrelli ti kantan cigi nda simma jope jar seki jar seki garni nti kantan cigi bugu sangena golle be ga joppe sangi akada gari sobe ka hiyade wallahi yo sere gora golle go joppana akada gari wallahi o gugandi woni hayni jar maremme anna go melikite melikite angana guganga bote walla gabe yani kagana sigi goto bane berakna serenta bote wala ori hay ori guga malaga lengi ko tanko ni ora tu kantan cigi asikira asiki Allah na inshallah yo kimbro kunta diga me ke gabondi ni igera ki akhiberti kundu kapalle manyani ora sukhoro domia sukhoro kakiai kebe gara gambaren kinoi asababu ni hakeso kakunyi mea honi ke wallahi agire khanyaga agara fofu kita ama mungo khanyama yo kembere khagara ke sababu benya walla nyaga na sababu ke anya chanjanjero kasi chanjanjero angana gulange nyata tanga agama kuti tenguna gabe an khawana khanu yo digame sunto kuma na khamama inshallah kantan cigi serege be bonte na nyagali na lo nyagama lan khibare nam antala garini dime makaranje khaga golleke na famu nanti khagaro kebe nam ngedemba drame nda famu yenke wallahi daru nda famu de me na nyilla famu nda famu wallahi nda to khagaro kebe kham do khanni kay soni kan khanni wallahi kebe go de ni kani nam e kebe go baka kumendi nam ama begindo ga to kono wallahi binte yo ga to kono si kwando tampindo wallahi ompa ama beginda binte nampi ngai itangana jambanga relay serenkama nam agai ga nati giro kama maga digiri sere vrenya kama anani me kama wallahi yo kegane walla nyaga na laga na barke Allah ga na barke ewa tunkalle mu nyana kay lenki tunkalle mu nyana kay romba o to gagara kebe joppa anta xenne ko no inshallah yo kiani gesere bismillah bismillah na le nya khairia ono gida nya ron ka mama parce que ya te nyugo nga karano kusu ya te nya garenga kallalla angana famu obreke men gondi nam nanti islama ko kemme nam ya garen dingira ke ba ko khoriyen parce que ogana ikano kunu gondi khan ka to hakilen ta wallahi
hore garu ikardo ke dina ime baten idina burumba gandi idi hakli surunkini yo harbi kana kem pakli sriya kam inshallah yugo ngana gino ko kana girdi baten kana mu loga telekani Allah ga no den kan Allah ga no den kan kan dikono yani de salu dara warere nam ya ko digana ki tinjoni me wallahi ta ko balanya yo ko jatina nawari inshallah persanga na tinyala intende mash awa ana tingem pute yo ngel la gaji ya karni ano ko nyina karni wallahi tum bon o su na liere 89 musa din chama ya khasuna watia o de sino sikinya kenma pare lingeni wallahi o sage o daga o de sino tamia nkido musa de sino tamia bire me kama o me yere tum kempa lenkeri tampille kido sino karagi musa mar de bege tum ho me gala wallahi bon ke kenni kapisrenya ni kana ko ni me wallahi tum wallahi parce que ngare wori ngama sikka ni ga faraba si anti serenga mullahi nana hina moy be ga wande andanga wallahi tum donc musa alla ndi ndakafu bon serran to gudana agra layde yo khasime ma ko yike kiyente gele nam on ta fa nekeda kalen ay bo qadar gulli be nyakade ni kiada nam na musarti jamane gedi qadar tin kiada wallahi kanta khatu walin tama ay me walla nyaga na harna to ko kilenga mina rabbi sirenga na golle ndi beranda haranga makata tugana ma fisingal de ma fisingal li wallahi atuna ti kati ke sibubu ni kati ay wallahi tum wa alla nyaga na alla ganna kenyo mina rabbi amina na to kilengo na wa sha fisingal inshallah kembalo gana kimiru tankrege tunu digame ko lengi kagare golle be diberi waranta valerin ko ngom tum mais duna de wori duna de mugu inshallah parce que ga hakat kebe sasa kundu aw ko sereme to duna anga duna yi metanga la khara kanga duna ande musari ntu pare ande duna dayere donc kem parti sibu ke gira kat nya gira khay tum na musa na nyaga wino ko ne keno ko manare kirinke magare ngere kapembe ko kapisrene de bari ya kalen cirene ma wallahi usuna tiga wallahi haja drame ngere ya madang sino nyeriya ndadire mundi kismo nyaaya khalinda kapalen cirene wallahi tum kapale mumbo ken kala nyaale mumbo ga khala wallahi asubuga kala ndo tri wutsiriya haranga tangin tontu seti andi ngere me warande tunanti mbire mo ke sanni wallahi tum wallahi kapale cirene wallahi donc la porte est ouverte siri wutsiriya an islam nya gana ngoro ere haranga na kafi nya ngana roere mumini yani ha ango tunke kapake yare sire wa donc usuna me dema inshallah wana duwa garza inshallah bar franci o akhi yakru kufa kutaku ngere wutu franci gini mo be anna yakare ni kadire mundi kismoro ando kenan ko breme kam mamme kute yantrale mamme kute yo o ku ga nyangala hala kebe yo ku ngoku kembale ngeen no ngora du kananti musa gana ra yana area ken ci xafwa kam kiani den ci rende si c'est bon toujours o khalfene me wallahi ngay xawsu andan ci ndebri tumu ante ko ngina ga dangene ante dangene xame o alla nyaga nan digam panandi ligare kimya harna to ko kilenga inshallah kinga ga fe musa gare sikki be nya dunadi agan ka ta perdi bi wutu duna bri ngan kirante o kulante nyamara anna perdi wutu na perdi ngaga do tungalle me kame aresinia parce que ke kundu ke be nya musa daga srengi brende berna nak me sineni brande ande kitana ki hakati kundu duna mumo timbaka ndo kin kana bambo ndo sa la sudu tunanti musari asibu ke gira Allah ya khakunya me kendo gabaka inshallah arna to ko kilenga mina Allah gan to nya khada Allah gan jiki kudu subu to ya rabbi kama ya rabbi Allah gan na musa kile kisrondi asirona nda gira Allah inshallah nasri saga ndaga i kore kisreni ti Allah funan jira ko si c'est ay mega kiyen kiyan sa sagone jare
je bi murembe sallallahu muhammadu aro dalla to la rembe alhamdulillah rabbil alamin allah tiga to ko me gana fo kitan allah tiga kam kenya fo siro ana kebe gama gamango ana alhamdulillah rabbil alamin nam wala allah tiga allah tiga en balo na ko sumama nam parce que faut qu'on diga mena radio gana fargati angana khandon kunti batte wori maka kawe nam khando akhili batanga wori maka kawe kebe gari mu khili kenya kante wallahi turen bunne jendane bunne nya kati turenya anto bunne nya bo ndi diga men khali diga men chuko bo kantan chigi fusenu jonkuna goljabe andi londi wallahi fusenu agari londi tike gal mar kantan chigi ndi baba kasasa le menti ma bugu de baba ndino sasa ntinta be iluni chiti har fullu chetoro agobo khayme to ko tinga fo telephone nya ko ni torom baylungu bo hanga na soron ko fonga manga ndiga mo bo ngala de ken be nan tin ta ko ndallo na nya ko ngoro no ko fona du ko ya bo baba ka ati ma bo ke ko foyde fuselu be gal lolu kundu angana bu nga fuselu la bundu ndere nge bito sikya xe alenje ndi khakunti iti kantan kere khakunta kantan jigini awu khatri ngal bo ken no ndi ken do lengi na mabita njatu diga mutani ngini ti ngam mi ngamal l'impression bamba jere tere ko enti aron jay enti ngela ndi ngamal fa khisu mono kuna ke ngana dun kimba ka dungo no ngamal to aron do no magi iti ay bo anyana khirse nalina sitin khibar tu to ma kema bito baga tanya na kema serbe mutum privé ngante man voilà di njay da nya nya ngir wati ngir ni tankire no koy ati kina nya men tinga nya metu ndala to muku mawari me 94 no 2014 wala kata yegri festival nga bakeli li Dakar bo bito fili no nga jawaran ko khadin khiriti festival ngi xam ganan gumme bla bo man ngi khadu ara Bakar Sall bo jawaran ko ngi khiri milande nga mbuti Bousafa Sankare boni mom duram ati ga sere bismillah ntim batel Dakar ko mena falan to tel festival nya ati magara nga ke bitel festival nga ya double ngi na kemba di kam ko bayre ko mayre fo mi ndino nga ke bitel festival ntan tam ma o ta ko botu nya ko ni ti ke bananya ni ntan tam ma anti sere me ma aduna ati man din tele so nga ko nya muru ken tam ma alla milliard tammi kini ngani nyara fa kinga tele ke ba duna so na fa kenya pusu abu taru dun tammi kini ndangi kempe so la ngi ndo nyame kerme ngani solo ko so dangi dal desi ngi ndan do ati nyame tro nda nyame tro ati ndila numero kita adi carte ngari kini ba le ndi khiri oni me koni o sanko me khari o daga me bongo khari o so de metu agati kina nyame kan ni ngakina angina o kharam mo wan ba no alaji kana par khanya kan kene khanya ka suno ko kharam mo wa ngakine ke wujuni man me wani me kam ma su so ni ngeni mo rontu me jana ke ni mo rontri me matu lengi ko tangarin dai bunge fama wona defoni nge fama jamane ke tampile 24 octobre 91 kim ko ta intina report ma jate ke sangi 24 octobre 91 ko buwe aro le gira me wisa me mu na liere c'est le chemo gadaga fetinga yana habitation kayna tinna la gomni di problème de khari nya khemasa elle me masa fini nya xam folmane ma khadi ku habitation ke gari ndi wajibi lié wala mi sa wala demandé ambassadeur franci di ngri di ndirni fo goy di couper tani la khanyara men ngri igri khri ati wa yanda vite il a responsable invitation bane fete ay prend sorte ni na carte na de berkali na ken ko na ko ambassadeur nanti invitation bane yandi le keke so tu minga nchake ili ken bet nanti yero fi bane man ngana har fo bere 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 rani kunya kama Allah taala matrali na responsabilité ngado tu responsable ado tu yaay din téléphone atna ti ambassadeur français ati din kina khri
ati yanda asigi ko indi kengure ntane kene barina parce que daru wagaru nankare jamanu nan ta ko ken khalaga ken jafu ken grimaga abala khanar mun tele safandiya no san sinani khamo gadar kenya ko kara fallo kenya ko no su kharamu diga man tiken kam nti khanyare man to diga mo fili ko agamballa atina magari wondo ntan khilan agama shi lantere quand on dit qu'on a fait le président, on a dit qu'on a fait le président. On a fait le président. Quand on a dit qu'on a fait le président, on a dit qu'on a fait le président. On a dit qu'on a fait le président. Avanti, sonungonti, quand on dit qu'on a fait le président. Natinali, kadro kadringa dunibi bi moto visa ga goten yere visa ga goten imas ma visa ga kitena ba ma foto na ba visa kite no soron kri bon asunto kongni Abdraman Touré Caltex production nti visa ki at konti kantanti ya seti de kongila bi seti de kongila ndani na iya ni bi ko ni ke ido korre seti ga desa ara fe mutu kula seren klere atandele kanga bentere France anga tere soron jama nanteli ma bi onya bon kembre ni arabiyen ko 970 euros aller retour bon yani so buke bon bilan ta diga ngebe kon bangat nanti katuni nya xamala ne derja nganga e so nya derja la wallahi ngambre li ngeni so nya teringa na wallahi ndiga mel li ngeni so nya teringa na ngeni ya xarin ci nya ñu ci nya na ma ngay xaw so sare rek galaga ci mera wanya ka nanjara nogondi nangi jimme ko tamara mbaba hore garante ken hore garante ni jimme kara tikina wallahi ni gon kita ande gon kita dangu tan ngesu ngutu takki nganda ngani auto ange serenya ni ni mera metu menan talan koto artunan tan serenya ni anga yagare mulan ngutwa anna sar ngutu anna nyamala ngutu diko anda khanyar me baga sankala lo sege musa anda khanyar me baga ando khanyar ga monchu ando kanta jigi monchu khanyar me baga baro kanta jigi sonu ko nyanke fi merci mbi ngadi wala jama nga bëgg ben khanyar ngeen asul kadirinya banu sula ko don ko sono na la waran ngema jala munye dingaro muncho ma fe dingaro mun banam pata ko jabe si ando ko misale ta ko kamni banna jabe sorom banna jabe adu hallim banna jabe do sem banna jabe kamni tagana na karamme magar kan ngata angana ya banna le ngife shama ko ngere khasa ga nallan ko ni na fiki mara wujine shide nalina warna nya modi ngara ngara nyata kati modi ke be lampini gara ko fina mere na soron civilisé way ke ngati franci to ko ni ke ngati wan sara ko ni mete do non خجر من قات ننتي خسينا خسيرة أنا جرا فوسو ليك سوق أنا راوي أنقلان كم أنو تيجاني نانكواري والله شيء كم برندي علي تروري دو أمريكان أيوة أروبا ما جريته وكيك نور أغني يعني وكاول لما ينغادي جاي بو ديامين ترى كم ديامين كيف كم نعم nanti ona fomur beso na fomur ti me kenya ganni danti kan tanci ga sanki ke kusante ke ta korgo jogi shima dartin de beke e kharamo alla tel dumut alla rege dimme tabare yo khaga fille danti ke na ngata surtu kusante ke yo fano foga doro ma ateri bo andola samana banu sorin krasu nya kamala ngamma sonin kram manyan kantan cikin gonga bidiga menga khanyar mun kama khanyar mun yen khisenga kanji me o sugara dunga nanti ka ta no imanke igeri kenti ga tani da sutiga wallahi fofo gono teringa angot nan to mo sacrification de beri ba nu ngefata khanyar ngesa re nyime tamuru khanyar ga bara gejaga nge jeni tare gejaga bacil nyen gejaga marna il faut de brodanga ki nguru kushi kanor weso ñu nga yorundo yorume kef ke sitigeri ngesi kara legeri nga na rikata tina tonto wa ani moro la fumbe na tanan na yonna fu na tanga anke ma ko sikara ani man ne golle inta khalata tun ba golle be khalanta tun wallahi bo kembere khanyaro mu wala khakka pen xam lengi kana ba nu kharam ko ganda fa ka giri khanyaga
modi farga gri khanyaga ga ko jomo mar ala diga nega mungu khanyaga demba inya soronya wallahi ke ba no serenga sare mi ka anya sare khanyaga men go anga ka kaide be bane ko ana mungu kama ana serem pingo ma la arbang ama aga manya sere khanya sorowa boninke éviter o ku khibare setigi akanusri ba no khibare asankia alanta mu il musa invité kunu sangunya visa ngi tengere ko critiquer tu faut visa ne ba ndi on tu faut visa ne to kiani ngara seti khirinti ngarini ya tikaw kuna la ngara parce que jaarno no se duna siti nju kamana ngari igana ni la ndaw ya won tu wonto ya won kube ko khiri breka nyani photo ngo o ku me breka ngo photo ngo ani sire be gari wutu ntanta bonno visa ngi tem balati on ti nga kana nga yang kan setigi ada kamera bu mu tada ke jibi dara wallahi ay sitini kam na logo mundi duna su mu nanti musa to lari pari konderti kantan ci ganderti anji mendi indati ke sunan kale ga mambaga yana ko le mutangu ranga to duro shilemme mu atani manne wata dulle nyaniya ila ma ko boy lungu ni kina diga kenga mabaga man kan baga diga metan timma inshallah diga me suntinge maka jaam ndiga men ko santo ko ndiga men ko seti gi ndiga mun ko diga men be ngi maka nyama la nyanoy hade mar mu nyanoy khadi hade mar men metimme tom bo ngana fofu so bala gama khaba nyama la on te khadi ngina ko ndata gezere kam gemi khatu gari na allah ma kala khatu wana tom خير كبر بلا جنبر انت ما غنغا تيميا قال خطونا اديغا من تلقينا بونغيلا ني نخ فيسيرا لله مون خلاك انت مو الله غان خطوغا ان شاء الله خاغر سوني غاو كي خواتك نغي بوغ شيتي كي بي دو بابران كاديغا غا كونو نابوغ سوتي سوني غاو بو سوني غاو غاتل كان بو كين خطوما الله بو كين غوتا غريا شرونغو يارونغو دغري غو كومو ساري كاري كي ساري ريا يسار باسكي كلتيري لادا فوكا كنا نانغو غاينا خانو lege kero sange kagate sange fere idrissa jabira sare era non correre ndoko ogara presence ko sa ndoko mekisalla nti ne pari grande pari nan jare pari nan koro pari na lina so ndoko me dakar ani muti franjiro mu sarenti nanga ati troupe le mongara yitine khadaga ado mamu so fa khadaga khana lege ya jabra le mi do rega khadaga igare ge ne so ko ngondo kenya lege ke fati lege ke wona wande jamane oga jamane ke belengi wona loro muko ku mefe woro muko na liwa sange ke anari kilunga ina so nga kuntu iyo so nga kuntu bana nyame anime khanne ntaka sangunu bo kemere ni kanta jigi na diga mi ke warere wona khamama wona jawara ya ke mama na kotasu magorona diri jabara depuis Paris diri jawara depuis Paris ano kunyinya ami jawara kan kununya nana wara kantan jigi mantula ke bamba jigite tonto khor nya bon porte parole ngari la porte parole ken morbo shisoko ndakanu lingi kota na mari ngiri atalla ma bisankinya nti maka buture alla gran kuma fo so alla ka ku bene kenga fofo anga ko nekta nan ka ku tan fofo aga kawana kita alla nga lan khairin teya bon morbo camara ari khibar ari se ko ju degarno masire sampi bon allah ma kiti garini allah kito gwari waxum ko mu gën sisike 23 kay khake ko kem paso da 23 kay mi kantan cigi qirsu nangiri nyametero miri jamana ligue sere musa to wala ko ligue sere seti gilaji sise kan ko ken mo xaba ka ta ken do boga xanwari xado golle allah kan to mu golle kem ko tango ko ma awalla ma inshallah Allah ne fini ngara kutunu me kebe Allah gari kino gari kebe khara Allah ganda farga ma o gamboru kuro diga mu ko ma fonu kunku wala ko ma fonu on ta kana serto ken o ko ta ko nukusu ma ga khat ko mu inshallah kenya gunne nganya kan nganya ashi wanya amerika ngana ko tan so parce que khare fo de bari ngere temple ne fo shine sire ba gari lidi ke pariere nda ken ko morbo to se momra tan worda ndi morbo nti sunge ko ta million ke me wuje Dakar kati temple ne fo million ati ke serengal ne parinda kan npa ma parise tu ni yang ke se tu ga dilo di parinda kam kan tuna di ser de parinda pasi ngari ke mba ne afe so na ni maka gesere se tiki se nda ko ro do ke
kille gon ko ni kille wolle meñani fa ben jage khari uswal joto fa ben jage na khalifi nga khiru mo fofu khalifa ne kefet nanti komi ngena seti wuto ati a umma ka feteya aga garo karam mari mbaba kebe ko ngara har kemu o digi o kebe digi on tar kenya bala yo khando sernan ke fi geli khaga 78 khara lema ko nali khana li na tourner tu deber dome wala li ganda keme ko tanyere na ala li ganda gari nya go dan deber dome o jo passaria 2003 83 oro sarnia oro mamoru silla khana ke li garanga na sarne be nali an ka jombo na wutu khay nan cike kamu oro mahmoud sillani khana ke yan doro mamoru adiga men sirena foto bona li fete me diboli bo ona la seti ona la bundu seti na nyile na lieri na lika foi mauga na ninka pme wallahi oro ala diga na farga ka dome baga kebe kon rotu bo kembrende kharwar khar barka inshallah ona grand ken khalla ma to indi ala mamadou silla ka kanne basilla da sere horen grand ken nano ku falya la rambange la rambango ka me patamo ko grand ken falya fallange fe sere horen antere khona tronco noir ona di grand kon tu sumama grand ke so kantan ci ga ko raswa ci mi wala ken tronco do fore kallaga ko gar kantan ci grand ken ci tronco wallahi makembe bu jar anam ntini misera kiani bo nanaga wara jare nga makantirera nti mi wala ko jaru ko tronco bo mamoudou fadigani mamoudou siseni modou boni bo ne wara masire sampini kantan ci ñamal ni mu mantu xar de bro soara inshallah kha seti sise musa to la xaram ko soko demba drame jako si la boru kwate njimeni ngone unus to wala ko kusunu ko serbane ala jiga na farga kara magar kebe kinuyi agar kebe to goma kenu ma parce que ma copie o tampila batena nam kha ay ko ni direndi khakunya wallahi kiani trawore diko shiseni jawarani timmera khanwar khar barka seti imam bande de seti ya sima seti gar ke berberi ke nanga ba fi ke linga ara nan ko taxari ngari ko tama mbaxen turu wona nyaay drame wona mama parce que angana mo nanti ka ya gara ni sudu ka ke franci be kundu ke jamana to ka kan on nyaay al ngi nyaay ran ko taxari dinga ara nan ko taxo ay meti wi salina abion na maga sage ngari ay porom police ni ko ni er ko ci soir nyani magati ngi serbana soir le 20 chef de rotation ni ko ko singa ra wa Dakar bunda kay mi avité ti boni mi ti min ndi ko ko tan xana ci d'accord ci wasi wari ko dangi kiani khadwar barka urollo bo adiga me tulati ko ngi lenki ke ta o khalifa na ma xam la go bondi me agobo tan wari ci khadwar barka o khalifa na kay kiani assalamu alaykum